wa Ta'ala. Damikkiyan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, humali tuud kitaniyu, humali tuud kitaniyu dayn ha manga hikabungsi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliman natu', layuan natu' in dayn ha manga hinang maksiyat amu in hikabungsi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang sabab hikasiksa' sin Allahu Ta'ala pa ipun niya, apabila wala' sila imanim sin unu-unu na hinang amu in langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, subay natu' panduwahan marayaw, dungdungan marayaw, in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin pagpatumtum panghimati kātu'niyu. Dayn ha manga, mataud dayn ha manga kaayat-ayatan, nangdaak kātu'niyu pa hinang marayaw, labay da isab dayn ha hinang marayaw. Damikkiyan, kabakan natu' dayn ha kalam sin Allahu Ta'ala, amu in manglangi pa hinang mangi', sa' la amu in wayruun hinang niya mungkar, laung mu, biya' diin sadja amu in hikatinggal sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin biyasa natu' kaina ayat, ini in manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay natu' daran basahun in ayat ini. Kamatauran in ha manga manusiya' ayaw baka in bukun na awam. Walaupun in nagdara na ilmu', magkalupa da isab, atawa kan misan niya kiyahatihan awn waktu magkarasa sin hawa napsu niya. Amu in di' katiyu'-tiyuan unu-unu na sadja simampay kaniya. Ha wayruun na pagtabayyun, ha wayruun na pagtatabbut, ha wayruun na pagpatarrang sin suysuyan, ba'gu niya hipasaklan. Wala' kita niyawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق. Wala' kita niyawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini adres pa manga bariman. Karna' in makarara sin biya' yan in manga tau bariman, amu in mattan in pangahangad nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kiyaulungan sin Allah Ta'ala, unu-unu na in dimatung bichara fasik. Amu in suysuy, sahat sadja suysuy, di' magpagkatu'. Atawa kan amu in fitna. Ha wala' ta napatarrang. In bayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala patabayan. Ayaw kamu mag-us-us kumahawan. Ayaw kamu us-us kumahawan sin suysuy niya yan. Sahingga di' na magpatarrang. Amu in mapasawa kaniyu sin bunnal hati. Amu yan. Ha supaya kitaniyu di', kitaniyu magdusa. Amu in makapanuysuy kitaniyu sin wayruun hati kasabunnalan niya, kiyapanuysuy natu' sin taymanghud natu'. Gam fitna na in mara sin kitaniyu. Mahinang sabab in yadtu hikajurja na sin kitaniyu dusa dakula' manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamatauran in ini di' natu' pagkasayuhan. Di' natu' pagkasayuhan. Pagkalupahan natu' in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kunu' kitaniyu mag-us-us, hat sadja suysuy di' magpagkatutan. Amu yan in kunu' katutan. Apabila bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ha manga sila manuysuy, panuysuy niya in kaaiban atawa kan in taymanghud niya, hipanuysuy niya pa duwa, in maksud amu in maawsad in fitna ha antara sin sila. Ha wayruun kasabunnalan, ha wayruun kiyamat sin taymanghud niya. Na in siya ya papagulaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn didtu amu in ha iniinuman sin api narka' jahannam. Maglabuhay siya dayn didtu. Amu in khalatul khabal. Amu yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na magpangwa'du kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang yari pa ikaw sin kitaniyu, pagtawbatan natu' tuud. Ayaw kitaniyu marara sin manga suysuy madtu mari. Amu in laung niya, ikuan biya' ini sa. Ayaw kamu mangandus kaniya, ayaw kamu dumungug kaniya. Atawa kan siya in biya' ini. Ayaw manga kataw-taymanghuran. Amu ini in manga kamatauran, ini pagkalupahan sin manga kaibanan nakuwal bariman. In makasusa, in nagdara pa sin kaibanan sin ilmu'. Labi bang yaun pa in kibir, yaun pa in jangki, dikit niya pa taymanghud niya. Atasan nangiyan in taymanghud niya, hipaluy pa kaibanan ha supaya madaw in taymanghud niya. Ini in haram. Kaingatan sin kitaniyu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na awn in ha manga pangaddatan. Pangaddatan sin hikasampurna' sin hambuuk Muslim, kiyalupahan sin kamatauran da isab. Hadis hawpu-hawpu bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. In ini manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in hadis ini, hawpu-hawpu da sa malaggu' in karahan niya. Amu in baytaan kitaniyu, ini ha manga pangaddatan sampurna' sin hambuuk nakuwal siya Muslim, nakuwal siya bariman, subay niya marayaw. Subay niya marayaw ini manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puas sin tiyatunay in kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga ibadat, dayn ha manga diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, aw dayn ha manga kapatut. Hak sin taymanghud niya Muslim, wala' niya nahinang. Aw dayn ha manga Muslim kaingatan matinu sa mag-ibadat, magsambahayang, magpuasa, magzakat. Di' mu kaw sa una-unahan bang parkala' pag-ibadat yadtu siya. Sumagawa' awn in ha manga pangaddatan, mahinang sabab in hinang niya yadtu maluppas. Ha sabab sin duwa ini bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, المسلم من سلم المسلمون من لسانه. In sampurna' pangaddatan sin hambuuk Muslim, amu in subay niya masalamat in taymanghud niya dayn ha kangian sin dila' niya iban sin lima niya. Amu yan in kamatauran. Kikita' mu matinu sa mag-ibadat, magsambahayang, magzakat sa, di' niya mapupu' in dila' niya. Di' niya mapupu' in lima niya, dumihil kaminsanaan, dumihil kamudaratan pa taymanghud niya. Mataud in yan, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay mag-anad-anad sin kitaniyu. Subay pupuun natu' in amu in dila' sin kitaniyu. Amu ini kitaniyu makarihil kasallaan. Biya' na sin amu in subay na tinggalan pagtawagun an-namima. Unu-unu in hinang sin dila', hikarihil niya kamudaratan, hikarihil niya sala' pa taymanghud niya, subay na tinggalan. Na dayn ha manga hinang sin dila' subay niya pupuun, amuna فيكون بترك الغيبة. Subay niya tinggalan in pagtawagun ghiba. Unu in hati sin ghiba, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ذكرك أخاك بما يكره. Amu in sasabbutan mu ha taymanghud mu, amu in di' niya kabayaan. Kahuskawan niya. Kaingatan mu niya di' niya kabayaan sa yadtu mu ra siya sa. Na ini hiyarang sin agama ta, manga tau sabab, mahinang sabab yadtu, maawn pa in pag-ampun sin kamu. Unu pa manga kiyaulungan sin Allah Ta'ala, وكذلك بترك النميمة. Damikkiyan amu in maninggal siya sin amu in pagtawagun namima, magdara bichara madtu mari. Amu in maawn sadja in pitna ha antara sin nagkakasilasa. Maawn in pagdudana, maawn in pag-ampun sin sila. النميمة هو نقل الكلام الذي يثير العداوة والبغضاء ويفرق بين المسلمين. Amu yan in pagtawagun namima, amu in lumatun sin bichara. Amu in mahinang sabab, maawn in pag-ampun da, maawn in pagkalu, maawn in mahinang sabab hikapagpulaktanan ha antara sin kamusliman. Amu yan in namima pagbahasa pa manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in hinang sin dila', yan sin mamungmung kaw. Mamicharahan kaw sin bukun marayaw. Mangla'nat-la'nat pa kaw, mangbaba'-baba' kaw pa taymanghud. Di' na in sakaw-law, ikaw ra in tau alas. Ikaw ra in tau marayaw, ikaw ra in maingat. Awn waktu biya' ha ini manusiya', labi luba na bang sawpama isab yan dihilan sin Allahu Ta'ala ilmu', panghati, awn waktu ha pangatud niya ha baran niya siya in mataas. In taymanghud niya nababa' na. Na ayaw kaw, kaw taymanghud ku sin amu magsipat sin biya' ini. Iban sin unu-unu na bichara. Amu in labay dayn ha dila' mu hikatau niya sin taymanghud. Hikabaran sin pagtau taymanghud. Subay mu yan aniwan. Labi luba na in magtuhuma kaw pa taymanghud mu sin wayruun kasabunnalan. Magdara pa kaw bichara daw ini kuwan biya' ini, sin wala' mu misan diyungug. Wala' mu misan napatarrang. Unu in bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله رجفة الخبال حتى يخرج مما قال. Amu ini makabuga' manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu-siyu in nakapabung siya pa taymanghud niya bariman, nanuysuy siya laung niya iban biya' ini, sakali wayruun misan nakapabung, wayruun misan kasabunnalan. Na tantu tinaranan siya sin huhulaan niya dayn didtu. Maglabuhay siya sin manga amu in iinumun sin manga tau sin narka' jahannam. Wal iyadhu billah. In khabar amu in pagtawagun nila rajfatul khabal, amu in usaratu ahlin nar. Amu in iinumun sin manga tau narka'. Didtu siya papaglabuhay, papaghulaun. حتى يخرج مما قال, sahingga di' niya kapagtawbatan in nahinang niya yaun. Na ayaw ba, yan kamuhi, bang awn nahinang pa taymanghud mu yadtu, pag-us-us kaw magtawbat. Pangayu' kaw madtu kaniya kamaapan sin nahinang. Ayaw mu na tawali dumatung pa in adlaw mahuli. Dumatung na in amu in ajal sin ikaw di' kaw misan makapangayu' kamaapan kaniya. Na ha adlaw mahuli maawn in paghukum sin kamu. Maawn da mahuli in paghukum sin kaniyu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan unu-unu na in kangian labay dayn ha dila', damikkiyan magpatumtum kaw. Magpasampay kaw, ha tatkala piyasampay mu yaun, mahinang sabab hikakibat sin akida sin taymanghud mu, mahinang sabab hikapagsabutu niya pa agama, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamud da dayn didtu ha. Sukutun da kaw ha adlaw mahuli. Amu yan, unu pa in paparihala' kātu'niyu pa kangian sin lima sin kitaniyu. Unu na man in kangian sin lima mataud. Sabab kamatauran magpakahinang in manusiya' ha sabab sin dila' niya sin lima niya makahinang siya sin langkal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' katiyu-tiyuan in lima niya. Hadja diyungug niya taymanghud niya, awn laung niya biya' ini laung niya agi kaymu. Pinasuy sa laung niya pakinamun. Subay siya pakinamun, bukun hati yadtu sambil dumagan na pang in kapag-asar tuud niya pa taymanghud niya. Ay, kaw na hadja diyungug niya, ubak tuwi mag-us-us, di' na mamariksa', bang bunnal kataw bukun. Sa hikadtu niya magtipa laung lima niya. Duun na kasampakun niya, tawahun niya, patayun niya, labay dayn ha lima. Na makaulung in biya' ini ha adlaw mahuli manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan unu in kangian sin lima mu, ayaw mu usala maglangpas kaw sin alta' sin taymanghud mu. Pila in biya' yaun? Magaan maglangpas, magaan mangawa' sin alta' sin taymanghud niya. Matampal niya bukun kaniya sa' yadtu ra nanglalangpas, yadtu ra kimakawa'. Akuhun niya na sin bukun da kaniya. In manga biya' ini tau nalawa' in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ha adlaw mahuli magsusud da siya. Misan siya nag-ibadat, nagsasambahayang siya, nag-unu katan, ha tatkala di' niya mapupu' in dila' niya, iban sin lima niya, ha kangian, hikakali sin taymanghud niya, makaulung yadtu katan hipangayat niya. In pagtaas sin tau mahinang siya tau muflis. Hangkan na bayta' sin Rasulullah sallallahu